Department of Urban Development and Affairs, TUDA, aro Pajang Mungwa Chang, Minister for Housing and Mechanical Engineer of Nagaland laga support under te Tuensang te nutun frontage road banai ase. Etu laga project tu January 2024 para shuru hoise aro etu rasta bana laga maksad tu Tuensang district te jail colony area laga connectivity improve kuribole nimite ase. Rasta tu several key location, Post Office B, AOC, Post Office A, Officers Ward, Aoken Colony aro Yongphang Colony tak connect kure. Local leaders Niken Chang, GB, aro Johan Chang, President of Jail Colony khan logote kotha pati kena community laga infrastructure project significance khan highlight kurishe. Apuna khan to amar Tuensang Chapter 1 kuntu graveyard cemetery laga nimite apuna khan aise, bishi khushi welcome kuri ase. Aji ama khan public tok Bijuba koi minister thaka time te age te ta ula logo logote ama khan logote bishi tok ase, public khan jai kena tar logo mangise. Isor morom tar kopal bhal ula logo logo tar etu kini dise. Logote aro ekta drum thakise, ta mora piche te two drum nishina aro purana MLA thakise, ta thaka time te para tak ama khan aro ghor te tak jai kena bishi solongre khan, party khan jai kena huji saise. Etu rasta aro ama khan bishi tok ase. Etu rasta tu banai dibo lage koa tu tar ki hoise, tar etu time te kuribo pare dia nai, tar two drum tak pokise, minister MLA, hoile bi tar bi kuribo pare nai. Aro Isor morom aro bhai Pajang Mungba ama khan minister, tar ula logo logo tar koise, ama khan ta time te party logote tar aha time te koise, ami GDP harabi, ami kokhai para banai di kena, kini di kena rakha rasta etu ami naulaile bi ami banai dibo, ulaile bi ami banai dibo. Kokona tar dangor ekta biswas kuri kena tar koa nishina aji iman bhal banai dise aro kuri dise. Ama khan eku mudap dibo napare. Ama khan eku kiba no Isor logote, tar family logote dangor blessing, dangor prarthana para ama khan mudap dibo. Aro age te aha time te aro ki kam lagibo, tar logai jabole ase. Etu time te bi aro dangor biswas ase, tar dangor mudap dibo. Public khan para bishi khushi, tar logo bi aro minister logo, etia present minister logo bishi thanks ase de, kokona iman tak janai di ase. Etia etu project take up kura tu ketia para shuru hoi na thakise, etu kobo paribo? Etu project take up kura tu jua sal para hi kiba kura laga ase. Etu tar ula logo logote tar para take up kura laga ase etu project tu. Etu colony la hoile bi apni khan etia duijon para koa nishina satta colony, tahan etu satta colony include kurina ase hoise. To etu satta colony tu ki ki la ase etu koi dibo. Etu satta colony ama khan etu Yongphang sector te aro officer colony te bi tinta charta colony ase, aro amar post office te bi aro ama khan charta colony ase. Yate para ene thing rasta kuri kena thing rasta para hi pokhi thakise, cement balu hobi, manu hobi, iman short rasta kiba kuri kena chutu rasta tate dead body tak bi girai dise ekbar toh. Bishi afsos bi, pani summer time te enika kuri kena kandi kandi thaka time te, tok time te ama khan minister para etu kisa tak koise minister logo bi ami etu kisa tak koa toh banai dibo koi kena ta etu banai dia laga ase. Etu para shortcut yate para hi thing rasta hi thakise. Etia tak tu etu khundi dia piche te tu, rasta khuli dia piche te tu eku ama khan bi remind kura nai, hoile bi aro banai dise khushi ase, hoile bi aro bi etu para tak black topping mari dile bi khushi kotha, public tu eta koi ja nishina rasta bhal hoile public tu kam tu, ki kam tu hoile bi khushi para kam kuribole ase. Aro aha jua nimite bi rasta bhal banai dile etu public faida ase etu para. Aro bi parile ama khan ke, ama khan laga soita satta laga colony laga dukh taklif sai kena etu rasta te bi aro bi black topping mari dile bi bishi khushi hobo koi kena amar minister logot bi aro government logot bi ama khan etu kobole mon ase. Aji apuna khan Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.